Jadi maka karena kon lé lagée nyan cerita jih, jadi meunyoe tacok Bersatu Matalek, geutanyoe Bersatu Matalek ngon Brunei, ngon Peneng. Bersatu Matalek nyan. Sedangkan Peneng ngon Brunei ka kon lé kekuasaan tamong dalam negara geutanyoe jinoe. Kira nan cerita. Nyan kebanyakan ulama geutinggalkan surah Bersatu Matalek, tapi leubeh geuamalkan kuat deungon keuputusan pemerintah. Selama keuputusan pemerintah nyan punya dasar nyang hana meulintang agama. Peue dasar digunakan lé pengumuman pemerintah? Dasar ru'yah. Ha, ru'yah. Asai ka na ureuëng meusumpah na geukalon buleuen dan gobnyan adil meunurot takalon, ka jeuet geusebat lé pemerintah. Jadi nyang kuat jih, nyang kuat jih bak isbat pemerintah. Ya, ini bandua. Bandua nyan na argumentasi. Cuma teuntang malam nyoe nyan kon masalah na argumentasi. Salah. Salah peunempatan. Peue makna salah? Uroe nyoe, ubena ahli hisab di Indonesia menyatakan nyang seb syarat untuk deuh kalon buleuen hanya di Aceh. Bina di luar Aceh meusaboh hana seb syarat. Ya. Karena di Aceh tok-tok nyang seb syarat untuk kalon buleuen, maka ubena sumber daya manusia nyang terkait deungon kalon buleuen bandum difasilitasi untuk jak u Aceh. Nah, awak nyan peue nyan, Boswa di Bandung, awak astronomi, bandum fokus. Termasuk salah satu kelompok yang dikirim keunoe, yaitu kelompok ahli ru'yah ngon mata. Awak nyan awak Jawa Timu, kiai na di Jawa Timu, lembaga falakiyah NU. Nah, dikirim lé pemerintah resmi, na surat-surat tugaih. Karena di sinoe nyang deuh. Nyang mungkin. Dalam penglihatan bunoe teupeu, peunoh ureuëng dateng. Peunoh ureuëng dateng. Nyang fokus untuk kalon nyan awak nyan. Awak ahli ru'yah nyan. Nyang fokus kalon. Hana ibai-ibai tau. Kalon ngon ileumèe awak. Adapun kamoe laén hana meukalon, awak kalon dah. Nah, hana serius lagèe awak nyan. Jadi, poh 18.56, deuh bak awak nyan. Nah, deuh bak awak nyan. Watèe deuh bak lapor bak Kementerian Agama. Bahwa kamoe deuh. Kamoe bersedia disumpah. Nah. Ka murit. Pakat treun u yup, karena teumpat isbat jih di yup. Hana peureulèe isbat, teungoh murit. Seumayang-seumayang ilèe. Sedangkan sideh di pusat ka laju jituntut teuma teungoh ipreh nyan. Nyan, awak nyoe nyang ka jitugaih lé pemerintah, berdasarkan nyan dikirém di WA keu gampông weh. Di awak Kemenag dikirém laju keudeh. Tapi sumpah gohlom. Wah ka deuh, teungoh proses sumpah. Nah, ban. Di awak sideh ka na ka deuh teungoh proses sumpah, jipeugah pengumuman. Wah proses nyan. Watèe proses sumpah. Nah, jinoe masalah. Hai na lôn sinan bunoe. Mahkamah Syariah, si Reza, ketua Mahkamah Syariah. Dan nyang beutôi. Soe nyang lé meunyo na teungku dayah? Dia ureuëng Aceh Rayeuk. Lahé di Aceh Rayeuk, rayeuk di Aceh Rayeuk. Awak nyoe kawasan-kawasan Aceh Rayeuk. Awak Jawa nyoe ka iduek dikeue. Hai teurimong. Sebab kon ureuëng Aceh Rayeuk. Nah, sinan masalah. Nah, sinan masalah. Duek di kubu. Cai bukan budaya, pat kubu belum. Awak Aceh Rayeuk. Cepat ikut Faisal lah. Lôn kon ureueng Aceh, ureueng Demak, kon lahé sinan. Cit dua. Ditanyong bak awaknyan. Dia meusumpah. Peue meusumpah? Meusumpah hana galak. Beutôi hana galak. Ha. Beutôi. Ureueng nyang deuh kalon, hai pakai. Nyang keuh hana masalah. Nyang keuh disinan jeuet keu karu dunia nyoe ban saboh. Di awak nyang tukang foto, kan foto laju, kubuh dua laju, paisa ka geudong keuneuk meusumpah. Dan na rekam. Demi Allah, lôn hana kalon. Até hana kalon kan? Di likot dia geudong, di noe geudong. Awak dia fokus di. Dan awaknyan resmi dikirém di pemerintah ka dijak keudroe jih. Dan göt, lôn kalon ureueng lôn saleh lah awaknyan. Meusti ngon jakrong jih lagèe awak Hindu. Ngon jakrong dum peue lagèe nyan. Nyan na awak nyan kan lempu jih. Bani baru kawan. Itu deh awaknyan. Gata ahli ruqyah deungon mata. Kan pakai telepon. Telepon ya pakai cit untuk geutupat mantong. Tapi nyang geukalon bunoe nyan ngon mata. Nyan mantong ahli ruqyah. Dua droe awaknyan. Awaknyan lah nyang mau bersumpah. Dan keahlian awaknyan diakui lé Kementerian Agama. Man di ureueng nyoe hana peue-peue. Hana jak kalon buku, hana jak kalon buku, Faisal hana jak kalon. Yum lupa.